Buddho kammadhammo kammacuti sambuddho. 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 แปลว่ากรรมใดๆ ก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกันด้วยอานุภาพพระสัมพุทโธ